بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 314-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة التوسل بالأعمال الصالحة. АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, доӀа дечу хенахь, ахь оцу Деле дехар хьайна лууш долу хӀума дуй. Иза ахь йина йолуш йолу дика Ӏамалш юй, уьш хьан гӀертарца. И муха ду, хӀокхо билгалдийр ду-кх вайна кху суннат дуьйцучу хенахь. ДӀадолош хӀокху муаллифо боху, адама хийла дуккха а халонашка оьгу и боху шен дахарехь. ТӀе ца Ӏотталуш адаман ца дуьсуш хӀума дац-кх. Ткъа шена тӀе цхьа хало еанчу хенахь, يلجأ إلى الله عز وجل боху. Сийлахь волчу АллахӀ Деле верза и тӀаккха. ТӀаккха Далла, субхьанаху ва таӀала, шен лайно и хӀума дар ца дезаш вац боху Дела. إنما يكره боху. АллахӀ Далла ца дезарг хӀун ду хьуна аьлча, أن يذكروه عند الشدة فقط. Шена тӀе цхьа хало еанчу хенахь бен, оцу шен лайна ша дага ца вар, и ду боху лайнера ца дезаш дерг. Ай, хьайн массо а нормально долчу хенахь, цкъа дага а ца вогӀу хьуна иза, юха хьайна тӀе цхьа проблема Ӏоттаелла, тӀаккха я АллахӀ олий куьйгаш а и дӀахӀутту хьо. И гӀиллакх адамегара Далла, субхьанаху ва таӀала, ца деза боху Далла. فقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла, цу хьокъехь аят даладо кхо: وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه. Оцу адамо шена цхьа хало тӀееанчу хенахь боху, шех цхьа бала хьакхабеллачу хенахь, тӀаккха доьху цо, хиъна Ӏаш хилийла иза, я ирахь волуш хилийла иза, амма шаьш а, ай Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан тӀера и бала дӀаеанчу хенахь, цуьнан тӀера и хало шаьш дӀаяьккхича, مر боху, كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Амма Дала ша цуьнан тӀера и бала дӀабаьккхинчул тӀаьхьа оцу баланах ша хьалхаваьккхича, тӀаккха оцу стагана и Дела, субхьанаху ва таӀала, висло хьуна боху. Цкъа а ша цуьнга хьашт ца хилча санна, цкъа а ша цуьнга дегӀа а ца дехча санна, дагара дӀа а волий вуьсу иза, и санна долу хӀума, ай, оцу Делах ца тешаш болчу оцу нахана, шайн хало тӀееанчу хенахь бен, и Дела шайн дага а ца вогӀуш болуш болу и нах, оцу нахана и санна долу хӀума хаза дина хьуна, цара деш хила долу хӀумашца. Цара деш хила долу къиношца, хьарам долу хӀума Делах уьш бух кхетарца. والله عز وجل يحب للعبد боху في مثل هذه المواقف الشديدة أن يعاهده على الطاعة أبدا. Ткъа АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, дезарг хӀун ду хьуна аьлча, шен лайнера, кху аятехь хьахийна берш санна а ца хуьлуш, шена цхьа проблема тӀееанчу хенахь Деле верза а верзаш, юха и проблема шена тӀера дӀаяьллачул тӀаьхьа цкъа а дуьхьал шен Делаца гӀуллакх хилла доцуш санна цуьнан букъ тоьхна, и дӀаверзуш а ца хуьлуш, Далла дезарг хӀун ду хьуна аьлча шен лайнера, и Деле верзар долу цуьнгахь хьал, хало тӀееанчу хенахь хилла а ца Ӏаш, и хало тӀеяле ша аьттонахь волчу хенахь, хало тӀееанчу хенахь, и хало юха шена тӀера дӀаяьллачул тӀаьхьа даиман абадан оцу Деле ша хьашт вуй, и лай хууш хилар, оцу Деле доӀа деш, доьхуш и хилар, АллахӀ Далла дезаш дерг и ду боху вайн вайгара. Аьтто хилийла иза, я хало хилийла вайна тӀехь берг. Цундела хаза хила долчу гӀиллакхех ду хьуна боху, лайно шена тӀе хало еанчу хенахь, цо хьахадар, цо дагадаийтар, ша шена дага а доуьйтуш, цо хьан Деле хьахадар, ша цхьана денахь Далла муьтӀахь ма вара аьлла, ша дина долу хӀума дуй, и дага а доуьйтуш. بلا هوى ولا مصلحة. Цхьа маслахьат дуьхьий доцуш, я цхьа кхечу хӀуманна дуьхьий доцуш, билггал ша Делан дуьхьа дина долуш долу хӀума дуй, и Ӏамал шена дага а йоуьйтуш, и хьагӀ а еш Деле цо доӀа дар, иза хаза ду хьуна боху. Ткъа оцу, и цо и шен йина йолу Ӏамал дагаяйтарций цо карладоккхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ша оцу Далла муьтӀахь хилла хилар, ша цуьнан Ӏибадат дина хилар, и Дела шена веза дела. Кхин цхьана а хӀуманна дуьхьа доцуш. Оцу Делера шена ял езаш ша и дина хилар карладоккхуш, цо олуш санна ву и, бах цо тӀаккха. Везан Дела, селхана я хьалха аса и цхьа бина болу оцу балха тӀехь, хӀара хало суна тӀеяле, иштта-иштта цхьа гӀуллакх ду хьуна, Везан Дела, хьан дуьхьа динера-кх ас аьлла, ахь хьагӀ а деш, ахь Деле доӀа дар. Тахана а хир ву со хьуна муьтӀахь хиларций, хӀара хало дӀаяьллачул тӀаьхьа а хир ву со хьуна муьтӀахь хиларца, хьо везаш хиларца, хьан дуьхьа хӀума деш хиларца, цкъа а хӀо хьуна муьтӀахь хилар тӀера цкъа а дӀавер ма вац со аьлла, оцу кепара хьагӀош хилар иза хаза хила долу гӀиллакх ду хьуна боху. Ткъа, ومن هنا جاءت سنة التوسل боху في الدعاء عند الكرب بالأعمال الصالحة السابقة. И санна йолу меттигашкахь деана боху тӀаккха и суннат, и вай дуьйцур долу суннат, хьайна тӀе цхьа хало еанчу хенахь, хьалха ахь йина хилла йолу дика йолу Ӏамалшций ахь доӀа дар, иштта деана ду хьуна и боху. Амма и муха хила деза хьуна аьлча, билгалдеш кхо Бухарис дийцина долу хьадис даладо кхо, Ӏабдуллах ибн Ӏумарах дийцина, цо, Дела реза хила цунна, и хьадис хьадалада, дерриге хьадалада дегӀа ду иза, цуьнан хӀокху юьхьиг ялайо цо, тӀаккха оцу хьадис чохь дийцина дерг доцца билгалдийр ду вай. انطلق ثلاثة رهط боху. Цхьа кхо накъост ваханера новкъаваьлла цхьанхьа, хьалха дӀабаханчарах. حتى أووا المبيت إلى غار боху. Уьш шайн новкъахь богӀучу хенахь, эцу хенахь наха лелош долу Ӏадатех хилла иза, лаьмнаш тайпа, лаьмнаш долу меттигаш юй, даккхий хилийла и лаьмнаш, я кегий хилийла уьш, оцу чохь и хуьлуш йолу хьегӀ олу-кх вай цунах, пещераш юй. И пещераш даима лелош хилла-кх новкъа боьлхучу наха, я цхьана хӀуманах кхеравелла воьдучо оцу чу дӀалачкъарций, я догӀан кӀелара, я малх йовхонах кӀелара садаӀа, йовхо дӀаяллалц, я догӀа дӀадаллалц олий, оцу чу воьдуш лелаш хилла уьш. Уьш оцу хьегӀа чу бахара боху, оцу пещера чу бахара уьш. فدخلوه боху. Оцу чу бевллачул тӀаьхьа فانحدرت صخرة من الجبل. Оцу лома тӀера баха а бахана цхьа тӀулг чу а боьжна, уьш и чу бахана хилла йолу пещера юй, эцуьнан бертте баха а бахана, дап аьлла и чу воьду меттиг дӀа а къовлуш, охьабуьйжира бах иза. ТӀаккха цара элира боху вовше, оцу кхаа накъосто: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم аьлла. Оцу кхаа накъосто вовше элира тӀаккха. Хьахдира цара: хӀокху балхера шу хьалхадогӀур ма дац шуна, аша Деле деххалца, шаьш йина хилла йолу дика Ӏамалш юй мацца цкъа. Цхьацца и Ӏамал, шаьш йина йолу Ӏамал хьагӀ а еш, аша Деле хӀокху балера шаьш хьалхадахар деххалца, хӀокху чуьра арадовлур ма дац шу аьлла, вовшашлахь хьахийра цара и боху. Дика накъостий хилла уьш. Дика накъостий хилар белгалонех хӀун ду хьуна аьлча, вовше цара Дела дагаваийтар. Шаьш Деле деха дезий цара вовше дагадаийтар. Ийманах ца бохар, шайн эсах уьш ца бохар, холчу уьш ца хӀиттар, болх цара Далла тӀе буьллуш хилар белгало ю цигахь. Оцу Делаций шайн хилла йолу ойла хаза хилар гучуяккхар ду церан. ХӀунда аьлча и санна долу хӀуманехь нисвеллачу хенахь, хӀинца вайх цхьаъ нисве хӀун дагадогӀур ду делахь? Цхьаъ панике вер ву, вукхунна кхиниг хир ду, кхечунна цхьа стресс хир ю, важа охьавужур ву. Амма хӀорш ца боьхна-кх уьш. И тӀулг а дӀататтур болуш тӀулг бац хӀокхаьрга, тӀаккха и Дела воцург шайн кхин накъост хир воций хиъна, цара вовше иза а аьлла, тӀаккха цара доӀа дира боху. Дуьххьарлерчо цара хьахийна, шен ден-ненан, баккхий хилла болуш болу шен да-нана дуй, оцарна ша лелийна хилла долуш долу цхьана денахь хаза гӀиллакх хьахийна цо. Шега зуда, бераш долуш кӀант хилла иза, амма и доккха хилла долу да-нана ша суьйранна, уьстагӀий, бежанаш уьш ша цӀа лаьхкинчул тӀаьхьа цо Ӏадатехь деш дерг хӀун хилла хьуна аьлча, уггар хьалха и шура оза а озий, оцу шуран кхача дуьххьара шен чохь болу доьзална малбале, оцу шен ден-ненан малош хилла-кх цо суьйранна. ТӀаккха цхьана суьйранна хьевелла веана хилла иза тӀаьхьа цӀа. ТӀаккха хьавеанчу хенахь шен да-нана уже дӀадижина карийна-кх цуьнан, наб кхетта. ТӀаккха ван а вахана, и шуре кхача оза а оьзна, шен бераш меций доллушехь, уьш цӀийш боллушехь а, и шен дена-нана тӀеваханчу хенахь и шиъ дӀадижина карийча, и ша волчуьра дӀа ца волуш, уггар хьалха цкъа цаьршинга ца малийча, шен доьзале малуьйтур ма бац ша аьлла, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц лаьттира бах и цаьршинна тӀе а хӀоьттина, цаьршинга и кхача малийта гӀерташ. ТӀаккха оцу шен дена-нанна дика хиларций, цаьршинна ша бина болу лераме дуьхьа, везан Дела, ша и хьайн дуьхьа диний хьуна хьо хууш валахь, АллахӀ Далла хаа ма хаьа иза. Ай, ша и йина йолу Ӏамалций, везан Дела, тхуна стигала гойтур йолчу кепара и тӀулг меттах баккхахьа тхуна. ХӀо хьехчуьра арадолу агӀо нисъеш а, беллахь тхуна, фуржа яккхахьа аьлла-кх цо. ТӀаккха цо и доӀа динчул тӀаьхьа и тӀулг техкира боху, стигала гучуяллалц. Юха шолгӀачо хьахийра боху. Первичо хьахийнарг ден-ненан муьтӀахь хиларех болх хилла-кх цо. ШолгӀачо хьахийна дагадеанарг хӀун хилла цунна аьлча, шен девешин йоӀ хаза йоӀ хиллачух тера ду, и девешин йоӀ езаш хилла-кх цунна. Дуккха хан хилла и цуьнга сатуьйсуш волу. ТӀаккха шена кхойкхуш хилла цо иза, амма важа, шен доьзал а болуш, йисина Ӏаш, гӀийлачу хьолехь Ӏаш йолуш и хилла, амма хьарам хӀума дезаш ца хилла цуьнан. ТӀаккха хӀокхо шайтӀано дуьйхьна оцу балхе и тоьттуш, юха вукху зудчо шен дан хӀума ца хиларна аьлла хилла, ахь цхьа 100 динар ца деанчул тӀаьхьа ша юхавуьйтур вац аьлла. ТӀаккха вукхо вахана лех халле балехь гӀовш тоьхна кара а дина, оцу зудчо аьлла болу мах беанчул тӀаьхьа, шена тӀаккха цига меттиг яьлча, и шайтӀано боху кхочушдан, оцу зудчо аьлла хилла цуьнга: «АллахӀ Делах кхера, мохӀар даста а ма дастийла ахь шен хьакъций бен», аьлла. Ай, мах барций бен, шарӀо ма боху, Дала ма боху, мах бина тӀекховдарций бен, тӀе а ма кховдийла хьо шена, Делах кхерахь аьлла, уггар тӀаьххьарчу моментехь дагадаийтина цо цуьнан. Ткъа и кӀант тӀаккха и Дела дага а веана, Делан дуьхьа хьалагӀаьттина хилла оцу хьарамчу балха тӀера. ТӀаккха аьлла оцу кӀанта: «Везан Дела, хьо и хууш валахь, ша и динарг хьан дуьхьа дина дуй, и дитина ша и хьан дуьхьа дитина дуй, шаьш болуш болчу балех дуьйхьна хьаладагӀахь тхо», аьлла, цо доӀа дира боху. ТӀаккха и тӀулг юха ласта а лестина, юха и аравала меттиг жима алсам елира, делахь арабовлур болуш хьоле ца бевлира-кх уьш. Хан дӀаелла вай, дерза ду шуна вай, дах ца деш. КхоалгӀаниг а мила вара хьуна аьлча, кхоалгӀачо доӀа дина-кх тӀаккха. Цо динарг хӀун хилла хьуна аьлча, белхалой лаьцна хилла цо. Цхьа гӀуллакх дан. ТӀаккха дуьхьал ас хӀара ял лур ю шуна, хӀара мах лур бу шуна аьлла, цаьрца барт бан а бина. И болх цара бинчул тӀаьхьа массо а белхалой шайн догӀург хьаэцна дӀабахара, и цхьаъ воцург боху. И цхьаъ шена лур йолуш йолу оцу йолана реза ца хиллера иза. ثلاثة آصع аьлла цхьа барам бу цига хьахийна, дуга дуй. СаӀ олуш барам хӀун боху аьлча, вай цхьа мархий сахь доккхучу хенахь лелабо иза. Ну, иттех кийла, мел дукха хилча, иттех кийла кӀа ду-кх иза. ХӀара болх бинчул тӀаьхьа хьуна хӀара барам лур бу хьуна аьлла, цуьнца бина барт хилла. ТӀаккха и ша болх бина ваьллачул тӀаьхьа, и шен ял хьаэца веанчу хенахь, и шайна хьакховдийна долу оцу дугана реза а ца хилла, оьгӀаз вахана, дӀавахана-кх и хьа ца оьцуш. И ял хьа ца оьцуш. ТӀаккха хӀо ял лур йолуш волчо, и болх байтинчо хӀун дина хьуна аьлча, и цо хьа ца эцна йолу и ял, и дуга дуй, иза дӀадуьйш лелийна цо. ДӀадуьйш, сов долуш, юха хьадаьлларг юха дӀадуьйш, сов доккхуш, цуьнах тӀаккха бежана оьцуш, уьстагӀий оьцуш, эмкалш оьцуш, кхиъ оьцуш, и бахам дебба лайш тӀехь эцна цо цуьнан. Цхьана риваятехь Ӏама ша и, уьш аре юьззана даьржинера боху и даьхни, дукха гулделла дуй. ТӀаккха уьш луьстий долуш, цхьа дуккха гулделлачу хенахь, цхьа гӀеххьа волна санна переливаться а деш гуш хуьлу-кх и даьхни гинчарна дукха хиларна. Оццул дукха вовшах кхетта хилла и важа стаг хьа ца вогӀуш, шен ял хьаэца хьа ца вогӀуш. ТӀаккха цхьана денахь юха шен цхьа хьал гатделлачу хенахь, шен хьанех-минех цхьа хӀума яра аьлла, юха дага а деана, юха хӀара волчу хьавеана иза. И хьавеанчу хенахь, тӀаккха вукхо аьлла, шен догӀуш иштта хьакъ дара хьо волчохь дисина, и хьаоьцур дара ша аьлча, вукхо хьавалла аьлла дӀагайтина, и аре юьззина долу и даьхни дӀагайтина, хӀара ю хьан ял аьлла. ТӀаккха вукхо, делахь, шен тӀехь издеваться ма дахьара аьлла, дуьхьал, хӀун ду ахь дуьйцург аьлла. ТӀаккха ЛартӀахь волчо дийр долу хӀума дац вай заманчохь, вай кхетамций. Цо аьлла, ша хьуна цхьа хьоьх дуьхьа, хьо сийсазвеш ша лелош хӀума дац, хӀара хьан ял ю, ша хьуна де бинера аьлла цо. Хьо Ӏадда а этана дӀавахча, ша и де бинера, цуьнах хилларг хӀара ду хьуна, и хьа а эций дӀагӀо аьлла, и ша долу даьхни дӀа а делла, дӀавохуьйтинах цо иза. ТӀаккха аьлла цо: «Везан Дела, ша и динарг хьайн дуьхьа дина хьо хууш валахьа, тхо хӀокху тхайгахь болуш болчу баланех тхо хьалха дагӀахьа», аьлла. Цо доӀа динчул тӀаьхьа тӀаккха и тӀулг юха а тахка а техкина, дӀа а белбелла, и кхо кӀант тӀе чуьра ара а ваьлла, дӀавахара боху. ТӀаккха хӀокху суннатехьа, кхо, хӀун яра? فهذه سنة نبوية جميلة. И хаза хилла долу суннато вайн гойтург хӀун ду хьуна аьлчи, некъ бу-кх вайн. Ахь Деле доӀа дечу хенахь, доьхучу хенахь ахь лело йиш йолуш болу, суннатехь болуш болу некъаш хьуна билгалдеш, цхьа кеп билгалъеш деана ду хӀара вайн боху. Ткъа хӀокхо вайна чӀагӀдеш билгалдо хьуна боху. أنه لا يكتفي بالعبادة боху وقت الأزمات فقط، إنما هو على العهد. Лайно Далла чӀагӀдеш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ша Далла Ӏибадат дина Ӏад ца Ӏаш, хало еанчу хенахь, я хало тӀе нисъеллачу хенахь Ӏибадат дина Ӏад ца Ӏаш, إنما هو على العهد. Даиманна оцу Делаца чӀагӀо йина, ваӀде йина. Везан Дела, хьан новкъа тӀера ша халон чохь хилчи, и хало дӀаяьллачул тӀаьхьа ша хьуна муьтӀахь хиларехь ша дӀавер ма вац хьуна, ахь бохуш йолу и хьайн присяга эр ду-кх вай, и чӀагӀъярий, карлаяккхарех дӀагойту хьуна боху цо хӀокху балхо. ТӀаккха цундела АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вай доьху, вай дика хила йолу, йина йолуш йолу Ӏамалш сийний, шен дуьхьа йиний вайгара аса АллахӀ Далла хууш хила йолу. Вайгахь, бусулба нахехь дуьнен чохь мел болуш болу баланашех вай хьалха дагӀар, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.